Stòiridh CBeebies. Halò, is mise Iain. Tha e math d' fhaicinn. A bheil thusa math air a bhith a' togail rudan? Bha mi a' smaoineachadh gun robh. Tha an stòiridh a th' agam dhut an-dràsta mu dheidhinn cuideigin eile a tha math dha-rìribh air a bhith a' togail. 'S e ainm na stòiridh Am Balach a Thog. Gach oidhche, mus rachadh am balach dhan leabaidh, lasadh e an teine. Dh'fhaighneadh e e fhèin a-steach ri taobh Granny air an t-sèithear a b' fheàrr leatha. Bhiodh an taigh sàmhach ach a-mhàin fuaim duilleag a' tionndaidh agus buidheadh leòca. Agus shealladh Granny na dealbhan aice dhan a' bhalach. 'S e ailtire a bh' air a bhith ann an Granny. Rinn i na togalaichean a b' àirde, na h-àiteachan a bu bhreagha agus taighean-tasgaidh is leabharlannan a bha na bu mhotha na bailtean. Ach cha bhi càil ann an sin, thuirt i, ann an coimeas ris an taigh a thogadh i dhan bhalach. Bhiodh an taigh air cnoc, a bhiodh air fàire os cionn a' bhaile mhòir agus thar na mara. "Cuin a ghluaiseas sinn an sin, a Ghranny?" dh'fhaighnich am balach. Ghnogadh Granny a ceann agus chanadh i, "A dh'aithghearr." Ach bha Granny a' fàs sean. Ro shean airson taighean a dhealbh. Cha b' fhada gus an robh i ro shean airson na dìnnear a dhèanamh, agus an uair sin, bha i ro shean airson a dhol suas an staidhre. Aon latha, bha i ro shean airson suidhe suas san leabaidh, agus mun àm a thill am balach dhachaigh, bha i air falbh. Às aonais Granny, bha an taigh falamh. Cha robh ann ach seòmraichean. Ach bha beachd aig a' bhalach. Rinn e na planaichean agus thòisich e air an obair. Dh'obraich am balach tro ghaoith agus sneachda agus tro uisge. Agus nuair a bha an obair deiseil, choimhead am balach anns na sùilean a thog e fhèin agus thuirt e, "Dùisg, a Ghranny!" Sa bhad, bha e mar gun robh na rionnagan air leum na b' fhaisge. Le spionnadh de làmhan mòra, rug Granny air a' bhalach, ga thogail gu h-àrd os cionn an sglèatan a bh' air a ceann. Bha i beò! "Granny," thuirt am balach, "an e sibhse a th' ann, dha-rìribh?" Gun rabhadh sam bith, leum Granny dhan adhar. Le aon leum, chaidh i tarsainn an sia gàrraidhean. "Stadaibh!" dh'èigh an gille. "Càit a bheil sibh gam thoirt?" Dh'fhalbh iad aig astar mar gum biodh iad air iteig, tro achaidhean fo dheàrrsadh gealaich, thar chalaidean, 's a' cur teicheadh air dh'fhearann. Chuir àille na h-oidhche ùir buille ann an sgamhain a' bhalaich, agus bha gliong na chluasan bho na casan mòra meatailte aig Granny a' bualadh air talamh creagach. "Càit a bheil sibh gam thoirt?" dh'èigh e a-rithist. Ràinig iad a' mhuir. Bha i a' sìneadh a-mach mun coinneamh cho socair ri siota. Ruith Granny a-steach dhan an t-suaile. Fad uairean a thìde, choisich iad tro chuan mòr farsaing. Bha rionnaich a' snàmh mun cuairt air guailne stàilinn Granny. Dh'èirich sgòthan de ghainmheach a' chuain fuipe le gach ceum. Chàrn crosgagan air a thaisnichean meatailt, mar ri cochall bàta fo chuing. Cha b' fhada gus an do nochd baile mòr a-mach às an uisge. Chaidh Granny i fhèin air mullach nan taighean. A' sgèith seachad fobhtha, bha coille de sholais sràide is thogalaichean àrda. "Stadaibh!" dh'èigh an gille. Ach chùm Granny oirre a' ruith gus an robh fuaim a' bhaile mhòir air an cùlaibh, 's cha robh càil ach a' ghaoith air na cnuic. "Càit a bheil sibh gam..." thòisich am balach. An uair sin, chunnaic e air a' chnoc os cionn a' bhaile mhòir, a bha thar a' chuain, bha an taigh a thog Granny dha. Ach cha robh an taigh air a bhith air a chrìochnachadh. Cha robh ann ach briogaichean agus gloine agus sparran. Bha toll mòr na mheadhan. "Fàilte ort dhachaigh," thuirt Granny. "Ach chan urrainn dhomh fuireach an seo," thuirt am balach. "Chan eil ann ach leth-taighe. Ciamar idir a chuireas sinn crìoch air?" Rinn Granny gàire. Dìreach an uair sin, chitheadh am balach na rionnagan tro uinneagan a sùilean. "Rinn thu sin mar-thà," thuirt i ann an saineas. Bha siud dìreach sgoinneil. An dùil an tog thusa càil coltach ris an siud a-màireach? An-dràsta ge-tà, tha an t-àm ann a dhol a chadal. Oidhche mhath.